kadom kar benglong pinya video ke lo nonam che thangklong address mate aji ke men nai che pajana bang pi alang limen ke sami junmuni rong pipi junmuni rong pipi alang li tum kar bi lama janong mate vidol bam long che pajan ana men hai pini ke labang so lama janong putak pelang isina to tangte a video le start lo nang junmuni rong pi alang li non an kar bi lama jan long che pajan amen ke lai ken lo inghap manang sarti hini lupong ajang lapen seng ceparong lahela mazan mate vidol bam helon non an junmuni rong pipi cepajan a video iglo na tum junmuni rong pipi cepajan ana moben kolobang solam jalong si kelang min nai lo mate kelang ben kolobang solam jalong si nang tum nang ning kang samna lo alang ni cepajan nang tum komen boso token ma chini ta nang tum nason kai ke kar beng long bong ben nonam che thangklong a video hai mate actor actress a video lang iberti na tum hensek channel lo busalan subscribe non lapen like ta ping non lapen comment nang tane giri pinya video klan si kang ton lo kur bang thu